Agus fàilte gu An Guth, còmhla riumsa, Cathy Bhàn. A-nochd cluinnidh sinn bho ceithir seinnteirean a tha a' farpais an aghaidh a chèile airson am bonn òir. Seo agaibh na britheamhan. Halò, is mise Iain Costello MacÌomhair agus tha mi air mo dhreuchd Eagle Loon agus bha mi dùil beagan fois a ghabhail an dèidh a bhith ag obair le sgoilearan Sadie Scott airson iomadach bliadhna. Co-dhiù, tha mi an seo a-nis. Is mise Joy Dunlop. Bha mi an dùil gun robh mi fhìn a' dèanamh an aimsir, a bha mi. Tha mi an dòchas nach bi torann no dealanach sa cho-fharpais an-diugh. Halò, is mise Ruairidh Gray agus buannaich mise am bonn òir ann an 2022 agus mar a chì sibh, 's e style icon a th' annam, influencer agus rionnag ann an saoghal na Gàidhlig. Sin agaibh na britheamhan. Cò a' chiad seinntear againn a-nochd, ma-thà? Chuala sibh mu dheidhinn Emma Sgalpaigh, ach an cuala sibh mu dheidhinn Fionnlagh Dhòmhaig? Tha crois mhòr aig Fionnlagh Dhòmhaig, E-I-E-I-O. Is air an crois a b' fhasa, E-I-E-I-O. Chan eil mi a' smaoineachadh gun deach sin an dòigh a bha e ag iarraidh. A' gluasad air adhart. Chuala sibh mu dheidhinn Seonaidh Mac an t-Saoir, ach an cuala sibh mu dheidhinn Seonaidh Angaidh MacLeòid? 'S fheàrr gun robh mi air ais a-rithist, coiseachd càstailt air an tràigh. 'S le mo dhà làimh nam phòcaid, ri mo thaobh ann am mo ghràidh. Ò, cha do chòrd sin ribh. Dè mu dheidhinn pòrsa air an eadan, trobhad còmhla rium, a Fhionnlaigh. Ceart, bha siud math ach feuch BGT an ath-bhliadhna. Mu dheireadh, 's e dithis a th' againn, tha mi an dòchas gum bi seo nas fheàrr. Thugainn, Archie. Tha sinne uile ag Archie ainmeil. Bhuannaich an duine seo am bonn òir san Òban agus fhuair mi grèim air a thighinn an seo a-nochd. Cha do bhuannaich mi bonn riamh san sgoil agus tha mi an dòchas gur e an oidhche agam, ò, againne a th' ann. Seinn còmhla rinn. Chì mi an tìr san robh mi nam bhalach, bàrr a' chluain, slacadh linn a' cheallaigh. Chì mi an tìr san robh mi nam bhalach. Bhuannaich sinn! 'S math a rinn sibh. Nach math a rinn iad. Sin e bhuainn airson bliadhna eile. Oidhche mhath! Chì mi an tìr san